Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda da yüksek potansiyelli bir hisseyle karşınızda olacağız. Her zaman dediğimiz gibi yüksek potansiyelli hisse senedi video serimize devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Biz bu analizleri yaparken teknik analizi kullanıyoruz ama bu videoda da değişiklik yaparak temel bazı verilere değineceğiz. Yani bazı temel verileri paylaşacağız sizinle. Önem veren, önemseyen varsa bunlara da dikkat edebilir. Ama her zaman biz ne diyoruz? Biz daha çok teknik analize önem veriyoruz. Teknik analizi önemsiyoruz ve teknik analizi kullanıyoruz. Çünkü teknik analize daha çok inanıyoruz. Ama temel analiz ve temel verileri de kesinlikle yabana atmıyoruz. Atmamalı. Zaten her videomuzda da söylüyoruz. Bu hisseleri eğer alacaksanız veyahut elinizde varsa temel verilerine de temel analiz durumuna da bir bakın, ondan sonra kararınızı verin. Ama biz bu analizleri yaparken kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Yani yatırım tavsiyesi anlamında paylaşmıyoruz bu videoları. Sadece teknik analizi kullanıyoruz ve teknik analizin gücünü size göstermeye çalışıyoruz. Zaten bizi takip edenler de teknik analizin gücünün farkına varıyor yavaş yavaş. Teknik analizin ne kadar çok işe yaradığını ve nedenli değerli olduğunu onlar da bizimle fark ediyorlar zamanla. Ama bizi yeni keşfedenler, videolarımızı yeni izlemeye başlayanlar, henüz abone olmamış veya yeni abone olanlar bunları bilmeyebilir. Öğrenmek için de bizim videolarımızı, önceki videolarımızı izleyebilirler. Son 3 aydır bu tür videolar paylaşmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu yıllardır video paylaşıyoruz ama yüksek potansiyelli hisse senedi ve yüksek potansiyelli altcoin video serimize yeni başladık. Daha 3 ay oldu ve bu 3 ay içinde analizini yaptığımız hisselerin hemen hemen hiçbir tanesi eksi de değil. Biz analizini yaptıktan sonra %150 yapan 2-3 kat artan hisselerimiz var. Onları da sizinle paylaşacağız. 2 veya 3 kat artan hisselerimiz de var. Onları videolarımızda, daha doğrusu kanalımızda bulabilirsiniz. Ama sizin için bu videoda birkaç tanesine değineceğim kısaca. Siz de teknik analizin gücünü ve yaptığımız videoların, analizlerin değerini birazcık anlamış olursunuz. Bilmeyenler için söylüyoruz tabi. Zaten bilenler, takip edenler biliyor. Örneğin EUKIO'da 5 TL civarındayken analizini yaptık ve daha sonra şurada 17-18 TL civarlarına kadar giderek 2,5x yani 2,5 kat arttı ve bu 3 ay içinde oldu. Gene marka hissesinin analizini yaptığımız zaman 13,49 seviyesindeydi. Daha sonra 49 TL'ye kadar yükselip %230 kadar yükseliş oldu. Yani 2,5 kat kadar arttı. Ve biz bu hissenin analizini bir ay önce yapmıştık. Bir ayda 2,5 kat arttı ve daha da yolumuz var. Uzun vadeli olarak zaten analizini o videoda sizinle paylaşmıştık. Bir ay önceki videolarımıza bakarsanız oradaki videoda marka hissesini, videolarda daha doğrusu görebilirsiniz. Gene bir ay önce analizini yaptığımız P-Kent hissesi var. O da 138 TL'deydi. Daha sonra biz analizini yaptıktan sonra hiç düşmedi ve %123'lük yükselişle 300 TL'ye kadar yükseldi. Bunlar gibi daha birçok hissemiz var. Videosunu çektiğim ve yükseliş göstermiş ve daha paylaşmadığımızda aynı şekilde birçok hissemiz var. Biz daha çok yüksek potansiyeli olanları sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Alıp almamak tamamen size kalmış. Kendi stratejiniz varsa ona göre hareket edersiniz ama elinizde varsa bir strateji oluşturup ona göre hareket edebilirsiniz. Marka hissesinde de böyle bir beklentimiz var. Gördüğünüz gibi burada hedeflerimiz var. Tabii çok uzun vadeli olarak bu hedefleri veriyoruz ve buralarında geleceğini şahsen düşünüyorum. Ve biz bu analizleri yaparken dediğim gibi sadece teknik analizi kullanıyoruz. Bu vereceğimiz hissede de biraz temeline bakacağız. Yani temel verilerini sizinle paylaşacağız. Bu temel veriler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorum bölümüne yazıp bizimle paylaşırsanız, hatta bu hissenin ve daha önceki videoları izlerseniz o hisselerinde ve aklınızda herhangi bir hisse varsa onların da, daha doğrusu onlarda da nasıl bir beklentiniz var, nasıl şirketler, yorum bölümüne hepsini yazıp bizimle lütfen paylaşın. Ve çoğunuz videolara abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam 2-3 saniyenizi ayırıp abone olun. Siz 2-3 saniyenizi ayırıp abone olurken de ben de hemen analizime başlayayım. Evet, bu arada ne dedik? Biz bu analizleri teknik analizde yapıyoruz. Sıfırdan zirveye kadar bizim teknik analiz ve yatırım kursumuz var.
Bu kursu satın aldığınızda bir profesyonel olacaksınız. Hem yatırım yaparken hem alsat yaparken hem trade ederken teknik analizin inanılmaz gücünden yararlanacaksınız. 1300 TL'den 900 TL'ye indirmiştik fakat 500 TL'ye indirim yaptık tekrar. Almak isteyenler olursa videonun açıklama bölümünde kursun linki mevcut. Oraya linki bırakacağım. Tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkacak ama bilgisayar üzerinden satın almanızı rica ediyorum. Bilgisayar üzerinden satın aldığınızda vergi kesintisi daha az olacak. Analizimize hemen devam edelim. Bugünkü hissemizin adı Işıklar Enerji ve Yatırım Holding, yani borsa kodu IEYHO. Evet, Işıklar Enerji'de şu an aylık grafiğimiz açık. Aylık grafik ne demek? Şu gördüğünüz mumlardan her bir tanesi bir ayda oluşmuş demek. Şu mumlar görüyorsunuz bir ayda oluşmuş. Dolayısıyla şöyle bunları birleştirdiğimiz zaman, yakınlaştırdığımız zaman çok uzun vadeli bir grafik olduğunu zaten siz de görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bizim yapacağımız analiz de aynı şekilde uzun vadeli bir analiz olacak. Yani kısa vadeli öyle birkaç hafta veya birkaç ayda oluşacak bir durum değil. Kesinlikle uzun vadeli. Uzun vade dediğimiz olay nedir? En az bir yıllık zaman dilimi demek. Bu bir yılda olabilir, 3 yılda olabilir. Yani en az bir yıl olacak bu süre. Şimdi Işıklar Enerji'de baktığımızda şurada önce bir geçmişine bakmak lazım tabii ki. Geçmişinde 2000 yılında baktığımızda 11 TL civarındaymış. Fakat istikrarlı ve çok iyi bir şirket olduğunu söyleyemeyiz grafiğe baktığımızda. Çünkü 11 TL'deymiş 2000 yılında, şu anda da 5 TL'de. Fakat şurada şu an baktığımızda bir düzelmenin olacağını veya olabileceğini bize gösteriyor grafik. Bunu da teknik analizde anlayabiliyoruz. Aynı şekilde neden? Birazdan hepsini açıklayacağız. Şimdi burada teknik analizde bir formasyon vardır. Nedir bu formasyonun adı? Çanak formasyonu. Geçmişine baktığımızda dediğim gibi burada bir çanak formasyonumuz varmış. Tamamlandıktan sonra düşüş olmuş. Zaten biz her zaman ne diyoruz? Çanak tamamlandıktan sonra satış olmalı. Yani eldeki hisseler satılmalı ve nasıl bir hareket yapıyor ona göre beklenip izlenmeli. Ben de zaten öyle yaparım her zaman. Çanak tamamlanır, ben satarım. Ondan sonra yapacağı hareketleri beklerim. Bu bizim birinci çanağımız. Çanak tamamlanmış. Şimdi ikinci çanağımızda gördüğünüz gibi hemen yan tarafta, o da aynı şekilde güzel bir çanak formasyonu veya fincan formasyonu fark etmez. Onu da aynı şekilde çizdiğimiz zaman gördüğünüz gibi 0.20 TL'den 5.56-57 TL civarlarına kadar giden bir çanağımız var. Hatta şu sol tarafta da bir çanak formasyonumuz var. Aynı şekilde oraya geldikten sonra bir düşüş olmuş. Şunları şöyle çizelim. Gördüğünüz gibi çok güzel 3 tane çanağımız var ve çanak tamamlandıktan sonra satış olmuş. Bu ne demek peki? Bu hisse için bundan sonra dikkat etmeniz gerekiyor. Kısa vadeli eğer düşünüyorsanız burada bizim 5.44 seviyesi çok önemli bir seviye. Burayı hemen kilitleyelim. Burada bir formasyon tamamlanmış, onu görüyoruz. Her zaman kısa vade düşünen arkadaşlar için de analiz yapıyoruz. Şöyle hemen günlük grafiğimizi açıyoruz. Şuradan hemen açayım. Günlükte nasıl bir hareket var ona bakalım. Burada günlükte gördüğünüz gibi şurada baktığımız zaman aynı şekilde bu çanağa küçük bir kulp formasyonumuz var. O da tamamlanmış. Şöyle hemen çizelim. Mobilden baktığımız için çanak ve kulp formasyonunu yan yana göremiyoruz. Ama eğer bilgisayarda olsaydı bilgisayarda büyük bir şekilde bunu size gösterebilirdim. Hatta siz de eğer istiyorsanız logaritmik grafiği açın. Bunu da söyleyeyim. Her zaman biz logaritmik bakıyoruz. Logaritmik grafiği açmazsanız bu bahsettiğimiz seviyeleri, formasyonları göremeyebilirsiniz. Onun için logaritmik grafiği açacaksınız. Logaritmik grafiği de TradingView kullanıyorsanız sağ alt köşede dörtgen içinde, hatta altıgen içinde bir yuvarlak ikon var. Oraya tıkladığınız zaman burada aşağı indiğiniz zaman grafik çeşitleri var. En üstte normal var, yüzde var, yüze endeksli olan grafik var ve bir de en altta logaritmik grafik var. Biz logaritmik grafiği kullanıyoruz. Onun için siz de eğer bunları görmek istiyorsanız bu şekilleri, logaritmik grafiği açacaksınız. Şimdi ne dedik? Burada bir çanağımız var, bir de kulpumuz var. Tabii biz kısa vade bakıyoruz şu an. Kısa vadede baktığımızda bu çanak, bu kulp daha doğrusu tamamlanmış ve bir düşüş olmuş. Ve burada da ayrıca bir üçgen yapmış. Şöyle bir yükselen üçgenimiz var. Şöyle beyazla çizelim burayı hemen. Şu şekilde bir yükselen üçgenimiz var. Bu arada kanalımızın katıl butonu açıldı. Kanalımıza abone olup, daha doğrusu üye olup bize desteklerinizi verebilirsiniz yaptığımız analizlere karşı. Ayrıca birçok ayrıcalıktan yararlanmak istiyorsanız da gene kanalımıza abone olun, üye olun. Birçok konuda faydalanacaksınız.
İleride size özel eğitim videoları paylaşacağız, analiz videoları paylaşacağız, canlı yayında sorularınıza cevap vereceğiz. Hatta sosyal medyada ileride tabii ki üyelik seviyenize göre bana ulaşıp canlı bir şekilde sosyal medyada bağlantı kurup iletişime geçip detaylı destek alabileceksiniz. Katıl butonuna tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi ay rozetleri var burada. İşte en düşüğü ilk ayınki mavi, daha sonra mora kadar 48 aylık rozete kadar gidiyor. Ve burada yazılan birçok ayrıcalıktan yararlanıyorsunuz. Katıl butonu ile ilgili videoyu da sağ üst köşeye koyacağım videonun sonunda, oradan izleyebilirsiniz. Peki bu üçgen bize ne diyor? Bu üçgen diyor ki kısa vadeli olarak dikkatli olun. Yani şurada bizim bir desteğimiz var. 4.93 TL desteği. Bu destek eğer aşağı kırılırsa kısa vade düşünen arkadaşlar için şöyle hemen çizelim. Yani 3.30 TL civarlarına kadar düşebilir eğer 4.93 TL aşağı kırılırsa. Ama yukarı kırılırsa ne olacak? Bahsettiğimiz bir büyük çanağımız vardı ya. Bakın burada bizim çok önemli seviyemiz var. Ne dedik? 5.44-5.60 bandı bizim için çok önemli bir direnç seviyesi şu an. Bu seviye eğer kırılırsa yukarıya doğru yükseliş devam edecektir. Kısa vade için peki ne olur? Şöyle kısa vade için şuraya kadar, yani üçgen boyu kadar yükseliş olacaktır. 5.65 yukarıya kırılırsa 8.40 TL'ye kadar kısa vade için bir yükseliş görebiliriz. Daha sonra ne yapar? Büyük çanak için bana göre gelir bir pullback yapar 5 TL civarlarına, ki oraya gelirse daha güzel olacaktır. Kısa vade için ama bahsettiğimiz seviyeler, yani 4.93 eğer aşağı kırılırsa 3.39, 5.65 TL yukarıya kırılırsa 8.40 TL'ye kısa vadeli bir iğne atıp oradan satış yiyebilir diyelim. Hemen kısa vadeli grafiğimizi kaldıralım şöyle. Tekrar aylık grafiğimize geçelim. Ayrıca burada da bizim önemli bir direnç seviyemiz var. Eski zirvesi olan 10.95 TL seviyesi. Buradan da düzeltme gelebilir. Buraya geldiğinde de çanağımız tamamlanacaktır. Şöyle onu da sizinle çizelim şu şekilde. Hatta buranın rengini değiştirelim, sarı yapalım. Bu sarı çanak da aynı şekilde tamamlanacaktır. 0.20 TL ve 10.95 TL çanağımızı da bu şekilde çizmiş olduk. Aylık grafiğimizi açtık. Peki hedefler neresi? Yüksek potansiyel dediğimiz potansiyel ne kadarlık bir potansiyel? Onu sizinle paylaşacağız. Ve bunun için, bu hedeflerin gelmesi için şartlarımız nedir? Şartımız nedir? Onu hemen sizinle paylaşacağız. Çünkü çok önemli. Şartlarımız yerine geldiği sürece sıkıntı yok. Ama şartlarımızın gerçekleşmemesi durumunda, örneğin bir seviye vereceğiz sizin için. Bu seviyeler gerçekleşti fakat altına geri düştü. O zaman iptal olacaktır verdiğimiz hedefler şimdilik, ta ki o seviyenin üstüne çıkana kadar. Yani her hissenin, her grafiğin bir şartı vardır, bir dönüm noktası vardır. Biz de hisselerin dönüm noktalarını, şartlarını sizinle her zaman paylaşıyoruz ki kafanızda karışmasın. Şimdi öncelikle bu sarıyla gördüğünüz büyük çanağımızı kaldıralım. En sağdaki şu an geçerli olan ve geçerli olacak çanağımız için konuşacağız. Ne dedik? Burada bizim önemli bir direnç seviyemiz var. O da 5.65 TL seviyesi. Peki ne kadarlık bir yükseliş potansiyeli var? Onu sizinle paylaşalım. Bu arada temelini de merak edenler için bu şekilde bundan sonra temelini de paylaşacağız. Z borsa üzerinden açıyoruz. Şöyle bir bakalım neymiş. Şimdi buraya baktığımızda önemli olan verileri paylaşacağız sizinle. Bizim için en önemli olan faktör bir tanesi FK, yani fiyat bölü kazanç oranı. O da 12,37'ymiş ve piyasa değeri bölü defter değeri de 2.17'ymiş. Aslında çok da fena değil. Tabi sektör bazlı FK'sı ve piyasa değerine de bakmanız lazım. İşte enerji grubunun FK'sı nedir, ona da siz bakın. Ben burada verileri kısaca bir paylaşıp geçeceğim. Siz detaylarına girebilirsiniz isterseniz. Ben çok fazla önemsemediğim için ben bu kadarını yapayım, devamında siz araştırabilirsiniz diyelim. Şimdi Piyasa değeri 2 milyar 700 milyonmuş. Dolar bazlı ise 96 milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Adet dediğimiz hisse adeti 38 milyon 500 bin adet var. Hacime baktığımız zaman da 197 milyon olarak karşımıza çıkıyor. Fiili dolaşım dediğimiz hissenin dolaşımdaki yüzdesi demek. 99,17, bu aslında kötü bir şey.
Bir şirketin fiili dolaşım oranı ne kadar düşükse bana göre o kadar iyi. Tabi temel analiz bilgisi olanlar bilecektir. %99,7 çok kötü bir oran. Bu oranın bana göre %20, %30'larda olması gerekiyor. En fazla %40 belki %50 o bile fazla. En son dönem net kar olarak 82 milyon açıklanmış. Son 4 çeyrekte yani 1 yılda 222 milyon TL kar açıklamış diye görüyorum ben burada. Sermayesi ise 543 milyon 595 olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi çok detayına girmeyeceğim ama bilanço, gelir tablosuna vesaire bakmak isterseniz de buradan bakabilirsiniz. Z borsadan açıp veyahut da herhangi bir borsadan açıp detaylı bakabilirsiniz. Çok fazla detayına girmeyeceğim ve dilerseniz hemen teknik analizden devam edelim. Evet, dedik ki burada büyük bir çanağımız var. 0.20 TL'den 5.65'lere kadar uzun vadeli bir çanağımız var. Peki bu çanağın hedefi nedir ve bizim beklentimiz nedir? Onu hemen sizinle paylaşalım. Çanağımızı çizdik ve yapmamız gereken şey nedir? Çanak boyu kadar şöyle bir çizgi almak ve çanak direncine koymak. Bizim ilk hedefimiz burası. Çanak tamamlandıktan sonra şartımız nedir? Şartımız 5.65 TL üstüne atıp orada kalıcı olacak. Orada kalıcı olduktan sonra ilk hedefimiz 10.95 TL. Uzun vadeli ikinci hedefimiz 159 TL olacaktır. Fakat biz her zaman ne diyoruz? Çanak formasyonları uzun vadeli ve tabu formasyonları 2'ye veya 3'e katlayabiliyor kendini. Şöyle ikinci bir seviyemizi şöyle çizmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 5.13 TL civarlarında, şu an burası önemli bir direnç seviyesi. Normal şartlarda burası satış yeri ama biz ne yapacağız? Daha doğrusu ne yapmamız gerekiyor? 5.65 TL üstüne atıp kalmasını bekleyeceğiz. Beklememiz gerekiyor daha doğrusu. Yapılması gereken stratejiyi anlatıyorum. Daha sonra 5 TL üstünde kaldığı sürece bu hisse elde tutulmalı ki altına düştüğü zaman da mutlaka stop olunmalı. Peki ne kadar bir yükseliş potansiyeli var? Onu sizinle hemen paylaşalım. Şu andan itibaren gördüğünüz gibi şöyle hemen getiriyoruz. Eğer bu çanak kulp formasyonu kendisini ikiye katlarsa gördüğünüz gibi %95.500'lük bir yükseliş potansiyeli görünüyor. Ama şartımız nedir? 5 TL üstüne atıp hatta 5.65 TL üstüne atacak. Buralarda kalıcı olacak. Buralarda kalıcı olduğu sürece bir sonraki hedefimiz 169 TL, daha sonra 4917 TL olacaktır. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Hatta daha yukarıda hedefler var. Ona da bakalım sizinle hemen. Biraz önce neyden bahsettik? Büyük bir çanaktan bahsettik. Yani sarı çanağımızdan bahsetmiştik. Onu da şöyle çizelim. 10.95 TL çanağı diyoruz biz buna. Onun hedefi neresi? Onu da sizinle paylaşalım. Çanak tamamlandıktan sonra tabii ki hemen şöyle çizelim. Çanak boyumuzu alıyoruz. En azından bir defa bile katlarsa gördüğünüz gibi şurada hemen paylaşalım. Burayı hatta sarı yapalım, belirgin olsun, belli olsun diye. Şu şekilde hemen diğer hedefimizi şu şekilde çizmiş olalım. Peki büyük çanak tamamlanırsa ne olur? Hemen şöyle sizin için paylaşalım. Gördüğünüz gibi şurada %760.200'lük bir yükseliş potansiyeli olacak. Tabii ki bu çok uzun vadeli bir grafik. Belki 10 yıl, 15 yıl kimse bilemez ama hedefler burayı gösteriyor uzun vadeli olarak. Diyebilirsiniz ki hocam hep böyle durumu çok da iyi olmayan şirketleri paylaşıyorsunuz bizimle. Zaten iyi olan şirketlerin böyle uzun vadeli grafiği, daha doğrusu potansiyeli olmaz. Potansiyel belki olabilir ama grafiklerinde bunu göremeyiz çok, çünkü devamlı zaten durumları iyi olduğu için genelde tabii ki yükselirler. Böyle geride kalmış veyahut da ucuz kalmış küçük şirketler, piyasa değeri küçük şirketler, zaten nereden araştırırsanız araştırın. Her zaman genel tavsiye küçük şirketleri bulup besleyip büyütmek bir nevi. Büyük şirketlerde para kazanabilirsiniz tabii ki ama öyle zengin olma gibi bir durumunuz olmaz. Eğer iyi olan küçük şirketleri bulabilirseniz devamlı büyümekte olan veya büyüme potansiyeli olan, anca oralardan zengin olabilirsiniz. Onun için de dediğim gibi küçük şirketleri araştırmanız gerekiyor. Bu şirketleri de biz sizinle paylaşıyoruz az çok.
Onun için değerlendirmek isteyen olursa tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan sizinle paylaşmış olalım. Bu tür hisseler varsa aklınızda lütfen yorum bölümüne yazın. Bu hisse hakkında, bu şirket hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu da bizimle paylaşın. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyoruz. Dediğim gibi şartlarımızı lütfen unutmayın. Şartlarımız geçerli olacaktır. Eğer üstünde kalırsa verdiğimiz hedefler de daha doğrusu geçerli olacaktır. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.